Nii, varsti saab aasta juba siis ajast, millal Unot enam meiega ei ole. Uno on läinud, tema mõtted ja tööd aga on meiega edasi. Ja selle heaks tunnistuseks on ka konverentsis, mis on pühendatud Unole, tema mälestusele, riigiõigusele. Riigiõigus ja põhiseadus on olnud Unole päriselt olulised. Kogu see teema on tema südame ja hingeasi olnud aastaid ja aastaid. Eesti Teaduste Akadeemia riigiõiguse sihtkapital on Uno käe all tänuväärselt arendanud meie riigiõigust, panustanud sinna riigiõiguse aastaraamatuga, andnud välja põhiseaduse kommentaare. Uno enda pärandis on ju väga palju kõrgetasemelisi artikleid, temast on jäänud maha hulk kohtulahendeid Riigikohtust, Euroopa Inimõiguste Kohtust, Euroopa Kohtust. Ja meie ühine kohustus on siis Uno tööd jätkata, minu arvates vähemasti. Riigiõiguse mõtteareng on iseseisva riigi säilimiseks võtmetähtsusega. Tänases kaootilises maailmas vajavad riigiõiguslikud põhimõtted selgitamist poliitikutele, avalikkusele, põhiõigused vajavad hoidmist ja kaitsmist. Nii nagu Uno seda tegi, peaksime meiega seda edasi tegema. Ja on vaja ka põhiseaduse kommentaarid lõpuks valmis saada. See töö tuleb ära teha, ilma et juba valminud osad ära aeguksid vahepeal. Nii et jõudu jaksu selle puhul. Kogu oma erudeerituse juures jäi Uno silmapaistvalt tagasihoidlikuks ja neutraalseks ja ei lasknud ennast tõmmata päevapoliitikasse ega tõmbetuultesse. Ta püüdis alati keerulisi õigusküsimusi selgitada lihtsalt, arusaadavalt, lühidalt, tuues välja selle, mis on päriselt oluline. Ja olgu see siis meile kõigile ka eeskujuks, nii nagu Uno seda tegi. Sellel konverentsil astuvad üles Uno mõttekaaslased, kolleegid, õpilased ja küllap Uno ise jälgib seda konverentsi taevasest Teamsist meie juures ja tahaks kindlasti kaasa rääkida, aga me peame ilma temata selle konverentsiga hakkama saama. Teemad, mida siin käsitletakse, on aga valitud nii, et need võiksid ka Unole korda minna. Põhiõigused, õigusajalugu, kriminaalmenetlus on just need teemad, millel ta ise on palju rääkinud ja kirjutanud, mis on talle korda läinud. Ja mul on kahju, et mina sellel konverentsil ei saa isiklikult osaleda välislähetuse tõttu, aga ma hea meelega võimalusel siis kuulen ja loen järgi, mida siis sellel konverentsil räägiti ja kirjutati ja soovin teile kõigile siis huvitavaid, põnevaid ettekandeid ja toredat konverentsi. Aitäh! Seda on nüüd vähem kui 5 minutit küll.